Minister di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes, na Parlamentario Ricky Hoek cu ta acompañando nos awenochi. Nos tin tambe FFD hunto cu nos, nos tin Fundacion Lotto pa Deporte hunto cu nos, na nos miembronan di prensa cu ta acompañando nos, na tur nos invitadosnan presente, na Quick Electra cu ta un partner importante den e proyecto aki, na nos chikitinnan, na nos hobennan acompañando nos awenochi. Bonochi y bon bini Na nos televidentenan tambe nos ta en bibo via Tele Aruba y nos kier yama bosonan den nomber di Bureau Minister Endy Croes un feliz anochi, bon bini akinan na Parke Curason unda cu awenochi un momento hopi importante unda cu e parke aki di BMX Park ta bay keda completamente ilumina. E ku e lusnan ku djis aki rato ta bai wòrdu sendí dor di Minister Endy Croes unda ku nos muchanan por haya asina aki nan oportunidat tambe pa por train mas atardi, mas anochi i ehersiendo nan deporte. Pa ku esaki mi ta yama bosonan tur un kaluroso bon bini awenochi un biaha mas i nos ta kla, nos ta bai prepará pa nos bai Den un rato mas iluminá e parke aki, e BMX Park di nos muchanan ku ya nos por mira nan huntu ku nos akinan. Nan tabata den nan training. Nos a interrumpí nan un rato asina pa nan kompañá minister i tur e invitadosnan presente pa nan por presensiá na e momento ku nos ta bai iluminá e parke aki. Pa ku esaki nos ke yama padilanti Su Excelencia Minister Endy Croes pa hiba palabra y pa conta nos di e loke ta bay sosode awenochi. Un fuerte aplauso pa Minister Endy Croes. Bueno, bonochi, sigur na Parlamentario Ricky Hoek Tambe na miembronan di directiva di FFD cu a yuda nos carga e proyecto aki en grande, miembronan di Lotto pa Deporte, nos ta mira presidente di ASU tambe kinan presente, Quick Electra, invitadonan, nos hobennan, pero tambe invitadonan internacional cu nos a comprende algun ta aki wenochi caba, pa un momento hopi special unda cu nos a bin ta preparando pa acomoda e parke aki cu iluminacion como kiera cu fin dje siman aki lo bay tin caredanan internacional di BMX aki riba nan. Nos a comprende alrededor di 12 pais a confirma Komo doshen koredor di diferente edat, nos ta yama bon biní na esnan ku ya kaba ta kompañá nos akinan. I pa ku e proyekto aki, desde aña pasá ora nos a wòrdu aserká, algun kondishon di e organisadornan a splika nos pa nan por trese un kampionato internashonal mester upgrade e parke, drech'ele, pero tambe mester pone poko tribune rònt i hopi importante pa e por tin iluminashon. Basá riba un aña di antisipashon, nos a aserká FFD komo esun ku ta manehá i rònt e parke aki. Nos a aserká Lotto komo stakeholders i asina nos a aserká tambe Timeline ku ta esun ku a hasi parti engineering, Quick Electra ku ta esun ku a hasi parti instalashon. Pero sigur mi tin ku no lubidá Mi propio bureau, e parti sport, tanto Rodimar, tanto Juni y tanto Kenneth, cu ta e tresnan cu ta traha riba e proyectonan aki cu hopi pasion pa asina nos por logra riba e parti infrastructura pa por deliver tambe un producto bunita pa nos atletanan yong. Nos mesora kere den e proyecto, nos a mira tambe ariba e tarima tanto local pero internacional cu nos hobennan, y aki nan tin algun di nan cu ta hopi popular caba, ta destacando ariba e plataforma internacional y di e videonan cu nos por a mira con e competencianan ta pafo, nos di pakico no inverti y trece algo asina Aruba y duna e pueblo di Aruba tambe oportunidad di mira competencianan internacional na cas. Pero mas ku un laga atras tambe un parke ku djawo en adelante mas di nos atletanan di diferente klupnan na Aruba por hasi uso di e parke aki. Di kurason den nòmber di Gobièrnu di Aruba, den nòmber di nos Prome Minister Evelyn Wever-Croes ku a apoyá e proyekto aki di biaha, den nòmber di mi persona i tur nos koleganan ku a aportá di un òf otro manera pa konkretisá esaki, Mi kier a gradisí kada un di kurason i mi kier a tòg konta un tiki di kontratiempo pasobra no tur proyekto ta bai mesun fásil. I pa ke proyekto aki nos a antisipá entre FFD, entre Lotto, entre gobierno, pero tambe Aruba Football Bond, pa nos a inverti pa cumpra postenan di concreto na Colombia pa cinco proyecto total y nos a cumpra nan hunto, cada un a paga di nan. Entre otro pa kinan, entre otro pa cuatro cancha di futbol. Y cu e fechanan yegando, nos a calcula tambe cu tur cos lo cana manera cu e mester cana pa nan yega na tempo. Y a resulta cu siman pasa, ora cu e barco a sali di Colombia cu tur cos ta canando segun e plan y Quick Electra tin tur kabel cori, tur cos ta ta prepara caba, e barco saliendo di Colombia como dos ora nabegando a daña riba alta mar. Y eynan tur cos a cuminsa cambia. Y nan a bay purba start e motornan, nos a comprende y a dicidi pa hiba e barco bek Colombia. Y e barco nunca yega te cu otro siman. Y pa cu esey, cu hopi creatividad, y nos ta gradici awe tambe na Elmar, nos a tuma contacto cu Elmar como gobierno, nos a manda e cartanan necesario y den un record time di dos dia nos por a converti e postenan cu lo mester ta kinan di concreto pa e postenan di palonan di lus manera nos konosé nan i esaki a yuda on time pa por a kaba ku e proyekto aki tambe. Unda djaluna kaba nos a komprondé hasi testing, djamars tambe ku ta yera a hasi settingnan pa ku e lus i awe ofisialmente den presensia di boso tur nos lo perkurá pa sende e lusnan aki. Pues danki na tur e stakeholdersnan, nos ta menshoná algun, tin biaha bo tin miedu di lubidá un òf otro, Pero sigur FFD, sigur Lotto pa Deporte, sigur nos propio gobierno, Quick Electra, Timeline, Elmar y tur e stakeholdersnan, si mi a lubida un, disculpa mi pa esey, pero ta hunto so nos por logra proyectonan grandi. Y esaki ta un forma di traha den cooperacion, locual nos ta kere den colabora cu otro, manera nan ta bisa na Hulanda samenwerking, y di e manera aki nos por logra proyectonan grandi tambe pa nos comunidad. Na e hobennan, pabien cu boso parke, boso ta di boso e ta, y ojalá cu bosonan tur awor tin mas tempo pa train y traha duro, paso cada un di boso ta un artista, cada un di boso ta un deportista cu lo por pone Aruba su bandera bria y bula y alsa tambe asina e isla chikito aki cu tin pasion pa hopi deporte y nos ta mira cu nos deportistanan ta resaltando tambe riba plataforma internacional. Hopi exito na cada un di bosonan. Terminando cu algo cu semper mi a mi a usa, mi ta keda ripiti esaki tanten cu mi tin e oportunidad y primordialmente na e hobennan, nos atletanan, e concepto di cuater D. E concepto di cuater D, si bo tin esey den balance, Komo atleta, pero komo hende grandi tambe den bo bida bo por ta eksitoso. I e promé dei ta e desire, e deseo. Bo mester pun di bo tin e deseo di paden pa loke bo ta hasi. I bosonan ku ta den e deporte di BMX ta pasobra boso ta stima e deporte aki. E di dos dei ta e disiplina. Pa bo ta eksitoso den bida, bo mester ta disipliná. I komo deportista òf un hende ku ta laborá na e pais aki, Bo mester por tin e disiplina den balanse pa bo ta eksitoso. E di tres dei ta e dedikashon, lokual mi a mira bo ta hasi un rato pasá. Boso tin ku dediká, praktiká, skucha di bo coachingnan pa asina bo por ta eksitoso tambe den bo kompetensianan. I e di kuater dei ku ta komplementá e kuater deinan, e konsepto ku semper mi ta papia di dje, ta e determinashon. Ora bo ta kompitiendo, sea riba un kancha deportivo, sea riba un BMX track, bo tin ku laga bo kurason atras pa asina bo por ta eksitoso, pa bo por gana e kompetensia tambe. Laga e kuater deinan aki por bira e konsepto pa bosonan komo deportista i e konsepto pa bosonan tambe den boso bida diario. Gradisiendo un i tur, masha masha danki. Hopi éxito na tur e atletanan, e federacion di Wielerbond cu tambe ta para tras di esaki, e organisadornan cu lo organisa fin dje siman aki e carera internacional y tambe nos bishitantenan, bienbenido, welcome y gosa hopi di nos isla Aruba den e dianan aki nos dilanti. Nos ta bay over, si Sandra ta round, pa nos por bay sende E seis postenan di lus, un proyekto ambisioso di kasi 150 mil florin si mi no ta herá, i asina tur hende a pone nan parti hunto pa nos por a logra esaki. Masha masha danki. Un fuerte aplauso pa Minister Endy Croes pa e pa e palabranan na net prome cu nos bay pa over pa ilumina e parke aki cu ta di nos muchanan cu ta train BMX. Nos ta prepara, ya nos ta scuchando e animo, e entusiasmo di nos muchanan y berdad nos mester bisa cu nan ta nos futuronan y nos ta admira ora cu nos ta mira nan ta representa nos dushi pais Aruba internacionalmente. Si tur cos ta bon, n'e momentonan aki, Minister Endy ta bay pasa e ora pa nos ta pidi Quick Electra pa asina compaña Minister Endy Croes. Mientras tanto nos ta pidi tur e publico presente, esnan invitadonan, pa nos ta bay lanta para un rato pa nos por admira y presencia e iluminacion di e parke aki di BMX. Nos ta directamente en bibo hunto cu Tele Aruba y tur nos miembronan di prensa presente na Parke Curason. Nos muchanan ta bay cu minister, nan ta bay rond di minister, mientras tanto cu nos ta prepara pa nos por bay mira e bunita iluminacion y pueblo di Aruba ta keda cordialmente invita pa e weekend aki, unda cu ta bay tin e caredanan di BMX. Nos ta bay tin varios pais cu ta bay participa y si tur cos ta bon, cu conteo di cinco, cinco bin abou. Ok. Nos ta cla? Ok. Nos ta cuminsa. Cinco, cuater, tres, dos, uno, ban cende luz! Un fuerte aplauso pa Parke BMX akinan directamente for di Parke Curason na Jaburibari. Pabien, pabien, pabien na cada un di e teamnan cu ta forma parti di e BMX aki, e sport aki cu nos muchanan ta encanta. Mayornan pabien, danki pa support e muchanan y nos mester bisa nos ta sumamente contento y emociona mescos cu nos muchanan tur a bay caba den e parke pa asina aki nan por bay sigui train. Nos kier a gradici un biaha mas cada un di bosonan presencia y nos kier a desea for di awor caba e torneo cu ta bay tuma lugar akinan na Parke Curason e weekend aki, invitando e pueblo di Aruba, esnan cu ta gusta e deporte aki, yega akinan na Parke Curason pa por support y duna tur apoyo necesario na nos muchanan. Un biaha mas, den nomber di Gabinete Wever-Croes dos, Ministerio di Enseñansa y Deporte, laga nos mira si nos por haya e palabranan final di Minister Endy Croes awo cu a caba di cende y ilumina e bunita parke aki. Adelante, Minister. Bueno Sandra, danki. Danki nan tur cu por a asisti un rato. Mi ta kere sigur e trabounan aki ta alegra curason di nos hobennan. E ta crea infrastructura pa nan por practica deporte. Mane semper nos ta bisa, practicando deporte bo ta kita mucha for di caya, bo ta forma un miho persona pa sociedad di Aruba y ta locual nos ta kere den y p'esey cu hopi amor, hopi pasion, no mi so, cu cada un di e fundacionnan cu mi a remarca un rato pasa, nos a logra esaki y mi ta sigur cu e muchanan lo disfruta di e cancha na Jaburibari. Danki FFD, danki ASU, danki Lotto, danki Gobierno mes cu a support e proyecto aki den su totalidad. Minister, nos tin hunto cu nos tambe Parlamentario Ricky Hoek, Parlamento di Aruba, hopi importante cu ta hunto cu nos awe nochi. Ricky, bo palabranan tambe mirando e bunita iluminacion di e parke aki. Danki, danki sigur un pabien na e tur e atletanan aki di BMX awe na e cancha di e Jaburibari di e BMX track. Pabien na Minister Endy Croes tambe pasobra mi ta kere cu e gobierno aki a demostra cu una bes cu nos pone nos dilanti un meta cu nos ke traha na e adelanto di nos pais y siguramente den e area di deporte manera nos ta wak cu Minister Endy Croes ta haci, nos ta logra nos proyectonan y siguramente esaki ta un exito rotundo. Esaki ta un di e tantisimo proyectonan di Minister Endy Croes cu a logra atrobe y nos ta sumamente contento. Tambe den nomber di Parlamento di Aruba Semper nos ta sostené e proyektonan aki, prinsipalmente dor riba medio di e presupuestonan ku ta keda entregá, i esaki ta e manera ku nos ta wak i nos ta kontrolá tambe e responsabilidat, e seriedat i e dedikashon ku gobièrnu Gabinete Wever-Croes dos tin ta traha na bienestar di Aruba i awe nos por wak un otro evidensia, un otro proyekto bunita pa nos muchanan, pa nos hóbennan ku ta nos futuro di Aruba i esaki sigur sigur ta yuda nan. Nos sa ku nos tin Atletanan internacionalmente Campeon na campeon nivel mundial. Dus ta hopi importante pa nos sigui mantene e proyecto aki, e deporte aki bibo na Aruba y sigui stimula y motiva nos hobennan pa nan sigui participa. Pabien na tur e mayornan tambe, na tur e coachnan cu ta hinca asina tanto empeño, esfuerso, motivacion, stimulacion, tempo, dedicacion den nan yunan pa asina tambe nos por tin campeonnan mundial. Pasobra na final di tur cos ta Aruba ta esun cu ta resalta na nomber internacional. Masha masha danki un pambie un biaha mas. Masha masha danki. Palabranan bunito, palabranan di Parlamentario Ricky Hoek. Asina aki nos a yega na e parti final. Nos ta gradici Minister Endy Croes, Gabinete Wever Croes dos pa e bunita proyecto aki pa nos muchanan. E BMX Park akinan na Parke Curason a keda completamente ilumina. Nos ta gradici tur nos invitadosnan, FFD, Fundacion Lotto pa Deporte, nos ta mira Astrid tambe presente hunto cu nos, tur invitadosnan, Quick Electra cu ta ta un partner hopi esencial den e proyecto aki, na Bureau Minister Endy Croes, mayornan un biaha mas un y tur presente, nos miembronan di prensa, Telearuba, masha masha danki pa ta en bibo hunto cu nos y awo si e invitacion pa e weekend aki. Un y tur por goza di e caredanan akinan na BMX Park. Masha masha danki y te den un proximo oportunidad. Feliz anochi!